Mwazuka bwanji kuna kulikonse kumwe muli. Ine wanu imweja zaka yokhuzidwa from Chiradzzula Boys. Zana taona newspaper mawayilesi tamvera akunena kuti HRDC ikufuna ipite ku parliament ikakhazikitse lamulo loti president akuyenera azima ali ndi zaka zingati. Ndiye ndakhala ndikaphe kuzifunsa kuti kodi bungwe la HRDC limayimira ndani? Limayimira ma president kapena limayimira anthu? Chifukwa bungwe limeneli linakangalika mu 2019-2020 kuti boma ulamuliro uchoke wa DPP chifukwa choti umaphwanya maufulu a anthu. Ulamuliro wa DPP kusoza kuti iwo anali omenyera ufulu wa anthu. Koma tinaona pamapeto pake kuti awawa sanali omenyera ufulu wa anthu, anali omenyera ufulu wa zipani. Chifukwa anasiya anthu paokha iwo kupita ku chipani kukapasidwa maudindo, ena kupasidwa maembasi, ena kupasidwa nduna. Chipangire ni pompo bungwe la HRDC silinayankhule ponso kena kalikonse kukhuzana ndi dziko kumene likuyendera. Ndangopangisa press briefing yawo kuyankhulapo basi kaya mwina mbanzi nali lathera sanayankhulenso. Koma mziko muno motu ndiye mwachitika zinthu. Ndalama za COVID kubedwa. Ndalama zina kukwasidwa ku buchari uko. Akuti za fertilizer zimene kwasidwa ku buchari. Chimanga china kubedwa. Chimanga cha nkhani kubedwa. Adimaki a president achakwera kuseka adimaki. Chimanga baka kufika pokudwa 40,000 chifukwa choti maadimaki anasekedwa. Amalawi ogwira ntchito kwa adimakiko onse kuchosedwa ntchito kuyimisidwa kale ntchito. Tikunena pano ena ndalama zosanalandire kwa adimakiko chifukwa anthu anachosedwa popanda pogwira. Ena tikapeza zathu ina amene ogwira ntchito kwa adimaki anachosedwa akuvutika, ena anapita kumusi. Chifukwa ntchito ayimisidwa. Kuonjezera apopo ndalama zothirira kapinga 1 billion. Zikudusa tukwina zinazo ku parliament konko. Ndalama zina ati 1 billion ina agula magalimoto. Zikudusa kuti ku parliament konko. Ndalama za nkhani zikubedwa nziko muno. Ndalama zotu zonse zomwe akamba papazi sikuti ndi chipani cha MCP tonse ucheni UTM kapena zipani zonse 9 zimene zimapereka ndalama kumene kokwera. Ndalama zo ni misonkho ya ife. Zoti ifeyo tigwiritse ntchito. Miyoyo yathu ipite pasogolo. Koma ndalamazo zabedwa. Iwo HRDC ali pompo. Akungoyang'ana basi. Osayankhula ya. Kodi ufulu wake umene mukuti mukumenyera ufulu. Ndiye ufulu wake uti umene mukumenyera. Mukakhala nokaphe kuti ufulu wanu nde uti. Chifukwa zonse zinayenera kuti mwina mwake muyambe kuzuka nthawi imeneja. Timaona ende ngakhale nani ngati abiri mankhwe achina benilongwe amayankhula mbuyo. Achina boni kalindo kumayankhula. Achina bile banda kumayankhula. Ambiri kumayankhula zokhuza ndi dziko kumene likuyendera. Koma inu munali muli phe osayankhula kena kalikonse. Ndalama za ife misonkho ife kukutani kumangobedwa. Katundu akukwezedwa mitengo kwa chakuigwesa 25%, inu munali muli pompo phe kumangoyang'ana basi. Ndelero mukubwerano kuchifukwa choti mwaona kuti so za kampeni zayandikira mwabwerano kuchisa kuti mwambe kulimbana ndi malamulo. Ife tuza malamulo zanzo tibe nazo ntchito. Chifukwa kumene mukufuna kupitako
ndikuti ena konko anakachosedwa pa ujeni pa mpando wa ndakhuta ndalema azanga amene mwakulira kumuzi mkuzi wa mpando umene umakhawa okhala anthu achikulire kukagona amakagona paipopo mpando umakhala amakhala chogona ochola wina wake gogo anakachosedwa kumene kokopuma kujeniko ochosedwa wa pension ndikwamusiya ku immigration anyamata achakwera samaona ino gogo amene wasidwa ku immigration uja anyamata achakwera samaona ndedu apapa pasavute HRDC nifani kuuzeni chilungamo nyakuti mukamapita ku parliament kwanuko chifukwa inu ndosokoneza mu 2019 munapita kumene kuchako munamenya zana ya nkhondo ya pasi kukazusa ndi ujeni 50+1 pamene milandu imene inapita ku khoti kuja inapita kumene kuchako milandu oti ya Tipex lero munakuchana ndi amakhoti aja alina chilima ndi chakwera kuti mukazuse 50+1 mukuza kuti mugwirizana pawiri wanu ndikuti mukapanga choncho ndikuti atipisala kugonjesana ndi munaponya tumuva chiponyeponye mpaka kufika pona kuti kupeperesana kumene kuja fa munapeperesana atu kufika wopeperesana kuti ine ndizayimira 5 years iweso zayimira 5 years ine ndikhala president iwe ukhali president chaka ujeni zaka 5 years ine ndikhali vice wako chaka kwinako 2025 2024 ndizakhala ine president iwe zakhali vice ndetu mgwirizano wanu ujatu munagwirizana yo wakanikatu achilima zomwe munagwirizana zija ndizo mwezi kupanga kumene koko achina ujeni ujeni anu aspeaker anu Malamulo kufika kumayankhula misonkhano kuti iwo asankha kale akumpanga endozi chakwera inu mukayimira president wake kuti achilima pena pake solo achilima tazimva nzazano aponika ndo makuuzani kuti chokwaniko kodi mukachoka kumene koko anthu muzikauza kuti chani ndi mgwirizano wanu ujatu kuoneka kuti apapa ukupita kumapeto indozi ngati upangidwa indozi achakwera inuyo muli inunso mukayimira chipani chake chiti mukayimira mgwirizano wake uti okay tibwerere pomwe timakamba ifuna kuti munapita kumene kuja munakazusa 50+1 ndipo 50+1 ija munatenga boma Malamulo onena kuti pa 50+1 ipo atalengezana kuti mavoti abwerezedwe Tipex amamenya apena paliponse ndipo pa chisankho chimene chinanena kuti ngati chikubwerezedwa wina aliyense kwambira MP president akabwerezedwe komanso akayemenso aliyense amene anayimira kwa popanga za chinyengo munanama kuti apapa chisankho ichi chinavuta ku president kokha kwa MP kwayi kodi mesa Tipex pofuta mesa mafuta zonse ndi tinakusiyani tiyamike kwambiri kuti Peter Mutharika ni president khayo amene ali odekha ona mtima ozi wachuma kupanga ndipo amene ujadi ni professor sanafute zolimbana poona kuti akamalimbana nzoti zambiri mavuto yake miyoyo ya anthu ambiri yosachimwa iwonongeka chifukwa tu kwaneko savuta nkhondo kuyambika nziko muno ndipo zomwe munapanga zija ndifani kuuzeni anakhala kuna kuti president ake nthawi imene anali chakwera uziko muno mwa anthu ena atakhesa mumwazi koma Peter Mutharika ni munthu odekha anakhala chete osapanga kena kali konse kusiya nkhani kukagamira ku khoti chigamulo ndikubwereza soma voti ndimo saganiza ona kuti zomwe munapanga zija apaso muzipanga ndipo ngati mufuna mupite ku khotiko mupite ku parliament mukakhazikisira mulanu ziko tu musamatenga ndira HRDC pia ziko ndira Malawi musaganize kuti Malamulo munagwirisa ntchito mu 2019 2020 aja angakusate nisoya chifukwa anakupezani kale kuti inu ndino business munagwirisa ntchito Malawi kumafika pa mademu anu anthu unyinji kukusatani kuti munawake mukupanga zothandiza therefore munapeza kuti 2 minutes mwambisaka chipani kanu kena kukapanga mgwirizano ndi kongeresi kuti to anthu samafuna za kongeresi anthu amafuna ulamuliro wabwino
Ndemo apita amene kujaina ni machosera ko unduna muli papala mwambano kuti muzikabwerera ku kunsero. Ndemo kamapita ku parliament kwanuko chomwe chikufunika papa mukanene kuti kwambira akansala azikani malire ogwira ntchito. MP azikhaso ne malire oyimira kukafika ku president. Komanso ngati kamufuna kuti president azimira malire zaka 80 ndimuzonesa kuti ngati president wani zaka 70 asakayimire. Chifukwa kuti zaka 80 zizankwanira ali pampando. Ndaza chikwapo bwanji. Malamulo amene mufuna kuti mukakhazikise muunike muno bwino zonena kuchita. Osangoti kungoja kokeni koko kusula suta foja koko kumwa imamowa muzizuka mena kuti fatikani mbali ndi professor apabira mthadika za malamulo ndemu mumbwita ifeso amalo takutopera ntsopano musatenga likuti fendi zisitu za nyambo yano yopangira drama ya ndipo kamuzamba kuzuka kuti muzipanga mademo pamene mukupanga mademo olimbana ndi anthu sazapanga mademo olimbana ndi inu. Ndeti kaone kuti kodi kunseuko kuzikakhala bwanji amene akutuma nakupwetekesa tikuza kuti ndinu a MCP omenyera ufulu chipani cha MCP komano tifani kuze kuti pano pamalo amene akuira tikakumana kunseukonko tisakunyengerere neya kuti tikakumana kuti kunseukonko. Chifukwa samangozuka ukoko basi kuna kuti tikapange malamulo ino ziko muno machika zambiri mankhwapo chani ziko mwachika zambiri kubedwa ndrama amene akambira mucha kugwesedwa kwa cha amene akambira mucha mafulu anthu aphinji ambiri mbiri tunena pano pa cyclone Freddy uja amene anaphinja anthu ambiri anthu anathawira makampu nyumba zawo zinasesedwapo kuti sungapezepo nyumba anthu makampu muja kuthamangisidwamo kuti zibwerani makwana akafikira kuti ino pofuna za ufulu na kumufuna kumenyera anthu ufulu osauza boma na kuti kodi anthu amene mukathamangisa makampu kuti abwerere mmakomo mwapangira chani mukaphira ufulu wawo ayi kwa mukangana za ndali kodi ino mumamenyera ufulu zipani ino tusomenya ufulu amalawi koma ndinomenya ufulu zipani ndida kutopera nsopano pamene mukupanga zionesero pamene kamuzipita ku parliament kuti mukapange ujeni muzika kamba za malamulo anuwo ndeno ifeso zizakhaso tikubwera sokonko kukasusana nanu. Pano pa maiko azungu akuti akufuna kuti tizikwatira amuna okhaokha akazi okhaokha ndipo afika kali nziko muno mu malamulo awo maiko enawo afika mukali. President wathu okhala mbusa akuti anali mbusa ndipo tu ubusa awuso tupena pakazi busa inu opita ku school kukaphunzira za ubusa inu sazibusa atiya azibusa eneni ndomwe kuti angozuka kuti ku school kusanapiteko ena inu munapita ku school kufa chofuna makobiri chifukwa oromani mu bingu muthalika sanali mbusa atiya koma iye anakanira tupaika koma munthu okhala mbusa ati afuna apitise nkhani ku parliament azikagambirana nazichani ndiye mukamapita ku parliament ko muzaonesese kuti mazibusa ma MP nonse mabanja ano athakali a president banja so muzalitese kai ngati mukwavomereza muzabwerera mukazakana kuti zimeze ayi kwa mukakavomera muzaziwe kuti basi mabanja osati osati mukavomere kuti anthu azikwatira amuna okhaokha akazi okhaokha injosecho muli ni mabanja anu zimenezo sizoona ndipo ku parliament konko mukamakavomera zopusa zanuzo mukazuke mukatiphunzitse kuti zimakhala bwanji kugona na amuna okhaokha kapena akazi okhaokha ife tikaphunzire mumayuza MBC TV muzitonesa fe pa MBC TV tizionera kuti zimakhala bwanji mupangise program pa MBC TV tizoona kuti zimakhala bwanji kwati wamuna okhaokha kapena akazi okhaokha tiziphunzire mupeze mabungu ena khanda anaisa atiphunzise ife mena matiphunzise anthu ayovota ichi azitiphunzisa ife magonedwe amuna okhaokha kapena akazi okhaokha zopusa zanu zifayi HRDC ndiye ilipompo
Mauti ambe kuma iziyankhula zimene zozo ayi ikulimbana ndi zaka za munthu. Kodi inu Peter Mutharika anakuamba ni chani? Peter Mutharika anakulakwira nchani? Musone inu ngati kuti inu munadana naye ndi kuti dziko lonse linadana naye. Muone pamene pakuponda iye. Anthu akumacha kukhesa nsozi. Kupita pamaliro anthu kusiya kulirira munthu amene wamwalira kwamba kumulirira Peter. Peter anali kwa mponda uku kumaliro wa afumu ina ake. Anthu kulira kumeneko. Kumulirira Peter. Ndi musakaze kuti zokonda zanu ndi zokonda za wina aliyense ziko muno. Never. Ndi musamuchinge munthu ya. Komanso chomwe ndingakuwuzeni kuti ngati mukunchinga yonchi inu mukumuonjezera anthu onkonda. Mukamfunsa Joyce Banda namuchinga Peter Mutharika kumanga nkhani zoti za treason kwa green card amangomuonjeza chikoka chake. Komenya ndio samasankha tomenyana naye mamenyana ndi wina aliyense. Sunganene kuti ayi apapa koma inu ayi musamenyane ndife koma nimenya ndi uyu asazanga ndi mukunama. Mwaona kuti njira zanu mwayisanjira zanu zonse kwauza achina Dausi achina Nankhumwa kuti aziwukira umene kuja achina Nchacha aziwukira umene kujako mwagulagula anthu aja kuti asayimire. Ndimona kuti zinthu zanu zikukanikabe. Mapezano njira ina yopita yobwera komwana kumenyera nkhondo ku HRDC kuti akutani aambise nkhani zina zopanda mitu. Nkhani zanu zopanda mitu. Nkhani zanu zopanda mitu. Ndipo pabe amene angasekerera. Joe Biden ku United States akufuna sikuzayimira. Ndi Nyamata. President wa Brazil kwa nzaka 90 akulamulira. Inu ziko la Brazil ndi ziko la Malawi mukalifananiza. Ziko la Brazil ndi ziko lolemera. Kwa president wako ndo azaka 90. Ndi mukalifananiza ndi ziko la Malawi. Limene ndi ma president a Nyamata. Osama yankhula zopusa ya. Mukakhuta osati muzayankhula zopusa ndikuza na HRDC. Tapita muzika ya mabufu famwe mumadyawo. Ngaza kuchira ni mungopita kuboma kumukapempha poti ndama zaphwekako. Koma osakha kuti basi muzingopemera zizi zonse. Ino oti kuteko nthaya na mademo inatha. Simuzapanga so mademo anthu kukusatani. Faya anthu ambira nada nanu kukhosi. Palibe chomwe mungapanga. Mene anthu adira naye kukhosi. President wanu chakwerayo ndi chilimayo. Muzosuna kuti nusu anthu anada nanu kukhosi. Palibe chomwe mungapange. Ndifuna soswani ndimuuze soswano undunano yopusa yakhunyu keni zikhale ngoma. Munthu opusa kwambiri. Tikambe nkhani ya ichocho. Mwaliphira kulimbana ndi Maburundi. Mwaliphira kulimbana ndi Maburundi. Anthu obwera kuti mwachose makomo mwawo, mwachose mizimu, mukasiye ku kampu, mwaliphira. Si mwaliphira. Mali pa 15 April akhala choka. Ndi mwaliphira ma foreigners. Ndi mukukalimbana ndi kagiripi kake ka ichocho munthu oti amakonda kucheza ndi anthu amapanga masewero tamona ichocho akumapezeka masewero achina Muleremba achina Chiphwanya kupanga masewero ake munthu oti wa business ake wazichita zake wangokupanga kagiripi kake kena kake osachiso zoona zinthu zocheza mara ndi mungompasa oni ngona kuti azomwe mapangazi sizabona osazapangaso mukuthama kwa mulanda license yake. Kuti anthu amene achosera ku company yake ya ichocho security. Inu muzapasa thandizo. Anthu amene azikadya makomano. Ichocho security inali ndi anthu antchito ambirimbiri. Amagwira ntchito. Anyamata onyamula zisulo, amaleka makanyamula zisulo zawo zimathandiza kuti amaveka ma uniform kumalemba ntchito, kumalandira pamwezi. Lero mamuna nda license yake. Kodi inu aujeni Richard Chimwendo Banda simuna pange deal yokagula unyolo yokagula ma uniform zida za polisi zida za polisi kuntuma Nyamata uja kukagula zida zimene zijazo kunja angwira nawo anangwira nawo ku Zambia kanangwira nawo kuti agula nawo ziko muno. Munthu apezeka ndi unyolo, wapezeka ndi ma uniform. Za ma million, ma billion. Kuziwerengesa kuti khazima kwana kha ma billion angati. Munthu anaka mangudwa kuti Longwe.
nyamata amene anakamangidwa kulilongo timanziwa ife timacheza naye tifani kuuzeni sikuti zomwe mukupanga nizo zoti nzothandiza ndipo viyeni imene ikakufikireni nyamata amene timacheza naye akutumba kwambiri mulamuliro umenewu mukumtuma mukumatuma kumagwisa ntchito ndalama zanu mukaba mukumakatuma azikasiyana ndalama kumabanki akunja munapanga dilo kuti akuti akatenga unyolo akatenga unyolo ndi ma uniform a polisi zinthu anakazoda bwinobwino munapanga nawo business munthu yawagwida nazo ziko lina kuti iwopeze kama ndi zinthu za nkhondo zinthu za chitetezo za ziko la Malawi anakagwida kumene kucha kwatumizidwa kuno anakafika kulilongo kuti munapanga transfer paona kuti munthu amakhala ku Blantyre munakamusaba polisi a Blantyre munthu yamunantulusa pana alibe mulandu chifukwa chani munantuma ndino aucheni achishadi chimwendo banda kuti mupange nawo business mwanitulusa munthu wapezeka ndi zida za nkhondo za polisi unyolo ma uniform kuntulusa munthu amene ujaye chifukwa munantuma ndino munthu otangopanga kakilipi kake alibe oni mfuti yomwe mukamulanda license chifukwa chani anthu amene mwachosapo mwapangisa kuti achosesere ntchito azikadya makomano pompano mwachosa anthu amene ali nkhala kale ku MPC anthu okwana 150 chifukwa anali a DPP mwachosa kumene kuchako kuti mufuna ku MPC kukhale basa anthu a Congress okhaokha MPC tu ndi kampani ya boma tu CMCP ya ndiye zonse zomwe mukupangazi musakeze kuti Malawi sakuona Amalawi amene mwachosa inu mwachosani kwa maki akuzunzika pano Amalawi amene mwachosani kuicheni mwachosani ku MPC akuzunzika ena so amene mwachosani so makampani ena ndena akuzunzika panopo mwayimisa ntchito koma chipande chizaona pomwe la 2025 masiku ndena amene akuthira kuchiseko tizaka kumana konko palibe silimwe mungamuze Malawi kuti mungamuze chochita palibe ife tatopananu basi wakhala wa HRDC we ndiye usazinyenge kuna kuti ungapusiseso ziko linweya chifukwa ziko muno mwachitika zambiri iwe nawo uli kuti takuwerengesera kale unali kuti ukazukwe pano uzikagama za zaka za president fawo wamva zona kuti anthu akumpanga ndozi ipita mtheka kuti azayimira paipo palinzeru iwa ukakhazikise malamulo iwe nziko muno ndilako Malamulo kuti unene kuti uzipita parliament kwanene kuti bwanji tikhazikise lamulo langa chita China la ziko la China una kuti munthu okubandira ndalama za boma aphedwe ziko la ife ndalama zikhazikika chifukwa ku China tu munthu akabandira ndalama za boma amaphedwa munthu akangobandira ndalama za boma kupita pa court kwapezeka kuti anabadi ndikuphedwa tu mwina mwake ziko la ife linakakha ndi chitukuko mwina bwezi ndalama zikulimpa mwina bwezi ndalama sakupita ku butchery mwina bwezi ndalama zisakubedwa ngati mezi kubedwera mwina zikukhazikika kwa mukupitisa mfundo zopepera mamundi muzuke mukakane za magari moto zija kuti 1 billion musagwe magari moto ndalama zimwe zimuna mutagula chimanga kuti anthu asavutike chaka chino kuti njala plus anthu azakhamena apita ndi cycle mbewu zawo zija kuti mwina mwake tipange cover ayi mulipe kwa mangomba baba za ndalizi kuthamangira ndeti zikakumana kusokonko sakunamize niya tizikakumana kuti konko takutoperana ndipo ndifuna ndipemphe mutholo a game changer achikunjausi a dangerous child a benikalindo a bonikalindo zukani ndithu osatiso kuchepesa moto koma muonjezere moto abonikalindo a game changer mutholo achikunjausi zukani kumene muliko
auje nawa amuva chilonga masanda sijuma zukani aje samira kuza kuti iye ni Malawi ota kudana ndizo mwezi kuchitika ziko muno azuka asalamire pasi anyapa pamene wati kwana osati mwangubwera basi ndi mathirikano awandawa mukusakasaka chani musiyeni munthu mongati mfula pange zofuna zake pa nthawi imene ya kampeni 2018 munatenga ndrama kutenga ndrama ndikumapita mumaprizoni kumakapeza anthu amene amapha malubino aja kuti muzikanena kuti azikayankhula maumboni abosa azikati ifeyo amatumanda ntaba ndapita muthalika ndiye munatenga boma iye ndesanu nkhani imene za ntaba zija ndiye pita muthalika simati amapha malubino iye ndesanu nkhani zija kumuna apita muthalika akaseve antaba wakaseve hayi chomwe munafuna munachipesa kulolera kumakhesa mwazi wanthu cholinga ajipa njina yake chiipe anthu aja mumapha ndi nomwe malubino mapha ndi nomwe sikuti tinamizane papo malubino aja amene amaphedwa ndino akongeresi nda UTM cholinga mbiri ya DPP ipe that's why kuli mukone panopa zitanguchitika mutangotenga boma za malubino zinachepa amene akupha malubino akupha njinjira zawo asati kutumidwa koma anthu amumatu ndini cholinga mbiri ya DPP ipe anthu aziti chipani chokupha malubino kufika pomatenga ndrama kumakapereka kwa anthu amene anagwidwa ndi milandu kupha malubino kuti azikapereka maumboni aboza chifukwa cha ndrama kuti azikati pita muthalika ndi antaba amene amatituma ndi mulandu wokupha amene umaphira muja zakhala bwanji kuti mulamule zaka zitatu nkhani za osazikamba osatenga anthu aja popeza ndadana anu ndi kale ntaba ali kuti ali kumaula pita muthalika so ali ku page house kumangochiko bwanji osamanga nkhani zimenezozo maoneka kuti ndale zanu zodikirana pasi ndichifukwa panopa kukubwera no zinthu ulamulano mulungu akwiya nawo chifukwa kukubwera ali na kolera amba Oktoba kukubwera mphere zoti zakalekale kukubwera ujeni khate nthenda yona kuti yakalekale kukubwera acyclonati ana kubwera cyclonati ati Fred chifana kuti ulamuliro wanu mulungu akwiya nawo ndiye mukhabe mukuzuzika mukamakha mukumalimbana ndi ajivipiwa kumavangira maupo kuti chanjani zimenezo muzilephera kuteko mulungu amene amamenya nkhondo ife tili chete akuti iye azamenya nkhondo ife tili chete osati muzitipeperesapo apapaya tatopa nani zikuma kwambiri